Bono chwng kha bai khuk bai lamsogo, jotono bachaui yaphang khorobwi bono hambai rinani bagwi chwng bono kha bai khuk bai khorobwi. Oi risa, risa bai khe bono oro. Tai srapsani bisingono chini bwskango phai sokainai. Boni bagwi Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha je songami tabuk phainai jono je lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha je phainai rok borokno je lamsogo. Tipra Motha je phainai rokno lamsogo. Chini MLA bisingni samungno je lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Mothani bisingtwi chwng Tipra o Greater Tipraland swnamnai. Chwng Tipra o Greater Tipraland swnamnai. Tipra Motha! Chwng tini je phainai rokno jotono lamsogo. Voter tongnai rokno amontron khai twi agoi joto Tipra Motha swnambai jika. Yaphang rokla sak sak bana kok hamjak. Phaiwi gwdal phaikha, tei khe ba ano o jaga tini o pandao phaiwi ano lamsokmani bagwi o lamsokmung panda, pandani sobhapoti chini Tiprasani bagwi samung khlainai chini takhuk okra chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma. Tei tini o pandao phai manjakjak chini Tripura hasteni Maharaja Bubagra nobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Tei Tipra Mothani President Sir Bijoy Kumar Rangkhol, tei tini ADC ni Agriculture ni Montri chini Da Animesh, tei chini ani takhuk Suhel Debbarma, tei oro MDC, joto okrarok, tei oro phai manjakjak joto Tipra Mothani okra chakra mari kiching ani sak chalai, tei tini ani logi o jaga 500 ni slai phano kwbang family, IPFT yakarwi 2000 ni slai phano kwbang voter ani thani hisab sokpai sugya kho. 2000 ni se? 2177 voter, 510 family, boroknobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Chwng tini tamni bagwi Bubagrano logi rinani bagwi yapri seka hwnkhe chwng saimano Tripura haste 184 jona raja rule khailangkha. Aboni pore chwng democratic, democracy o hapmani yagulo o jaga kwbangma neta montri chalailangkha. 71 bosor romwi chwng sudu rajniti no khlailangkha. Khlailaikha jotono janjani power, janjani chair ni samung khlailangkha, phiyaba chwng tabukbo buini dophani seleng wngwi samung khlaima tongo. Ang personally agi cherai phuruni simi phano, jephuru college o ang poriwi tongo, aphuruni simino ang Bubagrani banner kwrwi ang kunu program khlaiya kho tabuk tei bukhuk song. Aphuru ang kunu politics bai gwdaljak kwrwi, hai phano Bubagrani banner kwrwi omtwi hai ang kunu program khlaiya kho. Phiyaba chwng dophano mwthangnai hinwi thangthani rajniti o khlailaiwi, hai khe politics khlailaiwi janjani bodol wngwi mano. Ang muchung sukha, muchung manino je Tipra bai IPFT thansa khlaiwi Tripura hasteo samung khlaikha hwnkhe tamo Tipraland, tamo Greater Tipraland chwng manani kwlai wngkha mu takhuk tei bukhuk song. Phiya 19 tarikni je kwthalaimani Rajbari o Maharaja bai IPFT ni leaders rok aphuru Tripura gwnangwino jotono kha kochom baikha tei tongthok laikha, baji sok laikha. Phiya chwng paithago tamo nukha, abo norok bebakno sai mano, abono ang tini o jaga tei sanani thanglak. Karon chwng nugo lai thangnai itihaso kunu rajnitik bodol, kaisa rajnitik bodol yakarwi tei kaisa rajniti o hapkha hwnkhe o je khlai bumani rajniti bodol abo hamya. Abo a jagani leaders rok hamya. Omo hai kheno chwng majra berlai kok salaimang salaimang chwng tini chwng jora twi 2021 bisio sokpaikha. Ang koinani muchungo chini bubagra bo jotono no koyo. Keboni birudde kok se ta sajidi. Chini Tiprasa bai Tiprasa chwng jotono thansa, chwng keboni birudde kunu kok kwrwikha. Chwng jotono no koinai chini bubagrani naharmungo bubagra bai baksa yapri senani bagwi sara Tripurani jotto Tiprasa rok, bises khlaiwi ano Facebook o, WhatsApp o kwbangma borok no chajago, hamjago hinwi swinai rok tongo. Ang borokno jotono no koinai, tini ang bubagra bai yapri sebaikha, norok bo jotono bubagra bai yapri sebaidi hinwi ang tini o pandani bisingtwi jotono no koinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Bwswkango chini kwbangma samung tongnai, omo hai dophani bagwi samung khlaite khlaite chini dophano buphuru phiyok mannai, omono chwng nogo achuk twtwi bokhorok thanda bai chwng ma babinai takhuk tei bukhuk song. Sabo dophano hamjagwi man, je borok, je jati, je munusu sacrifice khlai mano, o borok rokno dophani bagwi samung khlai mano takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng tabuk swk jora twi bubagra jebabe sacrifice khlai samung khlaikha, tei kunu netano chwng aswk sacrifice khlaimani nukya takhuk tei bukhuk song. ADC chongmani yagulo CEM wngnai, CEM wng sinai hinwi kok rijak tongmani, kintu bo dophano thansa se nai nango, dophani thansa khlai maya hwnkhe CEM wngwi kunu lab kwrwi hinwi chini bubagra tini CEM post na haya. Khlai de mano tini borok kaisa cabinet post no yakarwi haino MDC wngwi tongnani mune muchung, othocho bui jotono muchungjago bono CEM khlainani, kintu bo tini udahoron phunugwi rikha, omo hai modern jugo omo kaisa sacrifice. Aboni bagwi chwng Simna division ni joto IPFT ni khlainai rok uansukha, ang sakha, bubagra no waisa logi rilai sinai, paithak chini choba, o choba twino chini Tiprasa rok mwthangjak si tong hinwi ang jotono koimani bagwi tini chini logi oro phaijak. Ang ani bason log riglak chini bubagra joto message rinai. Ang omo simi kisa koinai, tini chini bo khorok bwswk leaders ni under o bwswk family phaikha, chini main leaders rokno chwng norokno kisa sini rinani nango. A list ang koinai chini division secretary. Chini Simna division ni vice president, borok gwnang Amit Debbarma, Simna division ni secretary, Bikash Debbarma, assistant secretary, Birendra Debbarma, assistant secretary, ex chairman, Molendra Debbarma, MCC, Bijoy Debbarma, MCC, MCC mane IPFT o Member of Central Committee do, MCC mane. Bijoy Debbarma, Nikhil Debbarma, Organizing Secretary, Sachindra Debbarma, Division Member, Nilu Debbarma, MCC, Ranabir Debbarma, Organizing Secretary, Abhiram Debbarma, Dagia Regional Secretary, Sachindra Debbarma, Haisingawar President, Shamal Debbarma, Hejamara Regional Secretary, Monilal Debbarma, Tomukari Regional Secretary, Priyo Debbarma, Youth, Binoy Debbarma, Youth ni President, Tapos Debbarma, Atisani Secretary, Obi Debbarma, Cashier, Atisani, Hamkrai Debbarma, Atisani Assistant Secretary, Soilendra Debbarma, tei khoroksa tongo, abo norokno taisingo kaham khe sini rijak kho, Soilendra Debbarma, ST Cell Congress ni candidate, chini Bujok Nogor Bakhi Nogor ni candidate tongmani, bobo tini chwng ang bai baksa phaiwi o jaga join ni phaikha. Abono karibo tini Mandai Division, party IPFT Mandai Division ni President borom gwnang Suresh Debbarma, bobo chwng bai tini phai sokphaijak. Bono karwi chini Koromsora party IPFT division ni secretary, bobo chwng bai phai sokphaijak, bono bo koinai, o jaga phai manjaknani bagwi. Chini leaders rokno borokno lamsoknani bagwi. O leaders rokni leadership ni bisingtwi no tini जो लोग बोलता है, "কেউ দিন গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না", आप जाकर उनसे चैलेंज करो जो बोलता है कि तिपरासा को जैसा है वैसा रखेगा। ये 2000 नहीं जाएगा। Chini sikla rok se chini bhobishyot, chwng keboni tola tongya. कोई, कोई हम लोग को नहीं बोल सकता कि हम लोग का जो डिमांड है वो देश के खिलाफ है। लेकिन जब तिप्रा मोथा आया तो काउंसिल का शुरुआत भी जन गण मन से हुआ। कोई नहीं बोल सकता हम लोग इंडिया के खिलाफ। लेकिन अगर तिप्रासा ने अपना हक के लिए बात किया तो उसको आप कम्युनल नहीं बोल सकता है, उसको आप नहीं बोल सकता कि कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। आज का तिप्रासा, आज का सकला, आज का ब्रुई अपना अधिकार जानता है। और जानता है किसी से, अपना तिप्रासा के लिए, आप लोग हमारा साथ है। अगर आप लोग तिप्रासा लोग देवबर्मा नहीं, जमतिया नहीं, तिप्रासा बना, और अगर आप लोग IPFT, INPT, CPM, Congress, BJP नहीं, पहले तिप्रासा बना, तो इस हा में chini ha, chini शासन होगा। और लीडर लोग जो बोलता है, हम लोग खून देगा, हम लोग खून देगा, कुछ नहीं देने का। सिर्फ 18 महीना, 2023, 18 महीना में 70 साल के बाद अपना तिप्रासा का शासन होगा। जो एडीसी में आपने किया, सब लोग बोलता था रीजनल पार्टी नहीं जीत सकता, rang नहीं है, वो तो नेशनल पार्टी है, rang नहीं है। रीजनल पार्टी का, आंचलिक पार्टी का पास rang नहीं है, आंचलिक पार्टी जीत नहीं सकता। ये साल पूरा इंडिया देखा है कि हम लोग का तिप्रासा लोग कम हो सकता है, लेकिन हम लोग तिप्रासा लोग भी फाइट करना जानता है और हम लोग ने किया। उनके पास प्रशासन था, उनके पास पुलिस था, उनके पास rang था, हमारे पास तिप्रासा था। 2023 में आप देखना हम लोग क्या परिवर्तन लेके आता है। वृषकेतु, कहाँ है वृषकेतु? वृषकेतु देवबर्मा, वृषकेतु देवबर्मा को बुबागरा सैल्यूट करता है, क्योंकि वृषकेतु देवबर्मा ने पद एमएलए के बारे नहीं सोचा, dopha के बारे सोचा। बाकी और भी एमएलए है, बाकी और भी नेता है। बुबागरा अनुरोध करता है, 2 साल के बाद आप लोग एमएलए नहीं रहेगा, लेकिन आपको अपना kami में जाना पड़ेगा, आपको अपना इलाका में जाना पड़ेगा। तो आप क्या शक्ल दिखाएगा, क्या शक्ल दिखाएगा? आज भी टाइम है, आज भी आपके पास टाइम है। आपके पास जो बुबागरा ने किया, कांग्रेस का पद छोड़ के dopha के लिए, जो वृषकेतु ने किया dopha के लिए, जो विजय रामखोर ने किया dopha के लिए, आज आपका पास भी वो टाइम है। अगर आपने ये टाइम सिर्फ अपने बारे स्वार्थी बन के सोचा, तो ये dopha, ये ha आपको कभी माफ नहीं करेगा। आज भी आओ, lamsogo, Tipra मोथा आप सबका है। और जो लोग बोलता है হবে না, उन लोगों को एक ही जवाब हम लोग दे सकता है, 2023 में आपका वोट, आपका वोट से हम लोग जो हिंदुस्तान का संविधान हमको अधिकार देता है, अपना अधिकार दिया है, हमने कुछ चीज गलती से नहीं मांगा है, वो अधिकार हम लोग लेके छोड़ेगा। और मैं बोलना चाहता हूं, बोलेगा, "महाराजा, आप मुख्यमंत्री बन जाओ, महाराजा, आप मंत्री बन जाओ।" बुबागरा को ना मुख्यमंत्री बनना है, ना मंत्री बनना है, ना एमएलए बनना है। बुबागरा को सिर्फ ग्रेटर टिपरालैंड चाहिए। और ये टिपरालैंड बुबागरा के लिए नहीं है, है मेरे पास बहुत। भगवान ने, बाबा गरिया ने, त्रिपुरा सुंदरी ने बहुत दिया है। हमको अपना dopha के लिए कुछ देना है। वीर विक्रम का नाती अपना तिपरासा के लिए कुछ करेगा। इसके लिए आज बुबागरा अकेला है, लेकिन अगर बुरुई रहा, सेकला रहा, हमारा तिपरासा रहा, तो हम लोग का ढांचा, हम लोग का ये जो मूवमेंट है, ये आंदोलन है, 2 साल के अंदर रिजल्ट लेके आएगा। नवंबर को वाईटीएफ प्रेसिडेंट कहाँ है? आप हर ब्लॉक से 30 से 40 तिपरासा सेकला को निकालो, 1000-1200 हम लोग ट्रेन में भर भर के दिल्ली जाएगा। जंतर मंतर में, जंतर मंतर में पूरा इंडिया देखेगा। यहाँ में तो त्रिपुरा का मीडिया है, पूरा इंडिया देखेगा कि त्रिपुरा त्रिपुरा में तिपरासा लोग अपना संवैधानिक अधिकार के लिए बात कर सकता है। ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट दिल्ली जाके होगा। Belai no hambai, dhanyavad. This is Brishaketu. I salute you. Very proud of you. Welcome to Tipra Motha. Thank you. Belai belai.